kunatix lup'ipxi, amuyt'apxi, jay ukanak qhanstayir, jumas jilata, kullaka, jawillt'atätaw, purt'animaya aksa tuqiru sasina sanipxaraksma. Arunt'arakiñäni Saúl Coyo, jay juparu, jilata Saúl Coyo, jisa, jumas jawillt'atätaw jilata, kawkhansa ist'askta, jutawayäta aruskipt'iri aksa tuqin. Segundino Chino Huanca, kuns luraskarakta jilata Segundino. Ya, hasta jumas arunt'atäta, waliki Segundino Chino Huando, jupaxa ya hasta walipuniwa qillqant'aniraki aksa tuqina, la mejor vacuna es tu propio alimento, cosechados directamente del suelo y los árboles productivos siempre orgánicamente para elevar el sistema inmunológico. Asimismo, consumir plantas medicinales antivirales, sasinaya jilata Segundino, jay jupas qillqant'aniraki aksa tuqir. Waliki, mä jach'a qhumantaw apayanipxaraksma jilatanaka. Kullakitanak wakipkar jan ukax qillqt'anipxam redes social taypis aksa tuqit arunt'askañäniw, nayamp kullaka Nancy, nayampi jay ukhamarakiw. Chakucha, ya katuqt'añäni mayni jilataru, jilata Fermín Ticona, khaysa provincia Ingavi, San Andrés de Machaca, jisa comunidad Mamani, jay uksa tuqit purt'aniraki. Jilata Fermín, kamisaki, aski jayp'ukipanaya, arst'awañäni. Aski jayp'ukipanaya, jilata Freddy, ukhamaraki kullaka Nancy, jisa nayax akaru purt'anawayta, aka suyu Ingavi, municipio San Andrés de Machaca, ayllu Livita A, Laquinamaya marka, y comunidad satarakiwa Mamani. Jisa naya akaru purt'anawayta aka Radio San Gabriel, uksa tuqiru chirqt'anawayta, kunatixa nanakaxa wakt'ayaptwa mä qhatu, qarwa qhatuwa wakt'ayapta aka suxta wirika, jall ukham wakt'ayapta, entonces ukanwa aka kurmir uru 28 urunaka aka marat'aqa phaxsina apasawayani. Ukatwa jawillt'iriwa nayaxa uksankaraktwa, jawillt'an may sasaw sapxarakit ukatwa aka kama chirqt'anawayta, ukham yatiyäwinak sayt'asirakta mä asuruta, jayt'awayta, ukhamaw yatiyäwinakasa sarant'askarakpach, mist'askpacha aka radio taypita. Ukhamakiwa nayaxa jawillt'iri jutawayta. Ukkhaxa manq't'asisipkiw, janikiw. Aka sullka irmakax arst'xarakiti, jall ukatjamaw uks qhanañcht'at ukhamat, ¿no? Ukatwa jawillt'awaytwa, jilata alcalde. Caldo, caldo, Uksa tuqin aljasin, jan uka yaqhip jilat kullakanaka kuna yaqha uywitanaks apasinipxarakispach alxt'añataki. Jisa, aka qhatuxa qarwatakikiw wakt'ayata. Ya. Qarwa, kunatixa utjki jall, ukan qamasix jila partixa qarwakipiniw nanakaxa awatipta ukana, sapüru qarwa ladun sarnaqapta, jall ukhamakiw ukata chamask'a mirantayxapxaraktwa. Ya. Wali mirantayxapta. A ver, jilata Fermín, juma qawqha qarwanïtasa. A ver, nan qawqhasa. 100 jilati. 150nich ukhamapachawa. Ukhaw utjki, ukat chananakaxa, marana, uka maranxa, mä 500-rus nax puriñ munt, ¿no? Ukampirusa, jañachunakxa, aka phisqa mar aynacha, ¿no? Sayaspa, ¿no? 5 años atrás, naya alaqt'ampi, yaqha tuqut khaya hermanos peruanos jall uksanakat alaqt'anta. Jall ukampixa, mayjaxi qarwanaka, ¿no? Wali jach'itanaka jilarawayxi jisk'a qarwitanakaxa. Ukata mi mara, khurimi maraxa. Marachu, mara, jisk'a qarwa. Ukaruxa mä phisqa phaxsin maraxa, phisqa phaxsin qarwitaxa, atipkipawayxi jilañan. Jall ukhamakirakitanaw jilata kullaka, ¿no? Ukaxa wali jupanakampi sarnaqt'añapi ukas qullt'añaraki, uñjañay, uyupas lurt'añaraki, umapas allst'añaraki, ukatxa ikiñapatakis ukham uka uyux suma lurt'atañapay, ukat qullaki qullt'añaraki, suma uñjt'añaw qarwa wawaxa, jall ukhamarjamaxa, jilapxiwa, ukhamarusa wali chanirurakiw aljt'asipxarakta jilata kullaka. Ukhamakispawa arujaxa jilata kullaka. No, wali, walikiw, walikiw jilata Fermín, ukhamasti jilat kullakanaka. Jichha sábado, sarant'awayañäni khaysa San Andrés de Machaca, ¿no? Jay uksa tuqiru, jay uksa tuqin yasta. Janiti isinak alasiñ munksta, manq't'asirisay sarantañäni, ¿no? Jay ukan utjansi yasta. Chicharrón, qarwa chicharrón, yasta t'urunt'aniñäni, jan ukaxa fricasé, ukas utjarakispaya, ¿no? Warjata de cabeza de llama, ¿no? Yasta, uka warjatita, ay, juchant'aniña askiw, jilat kullakana. Isinakas ukakipkarak kunatix jupas saskan kullakanansi, ¿no? Qarwanakax jani thayjayasipkit, thayasa utjkipan jupa manq't'asis, jay ukatpï yasta ukata, uka sistan t'arwapata, qapt'ata, p'itt'ataxa, isixa yasta kusa junt'urakiya, ¿no? Exactamente, hermano Freddy. Unos que por lo menos tenemos familiares en el lado también de la provincia Ingavi, conocemos ese sector también y veíamos, ¿no? En otrora, ¿no? Nuestros abuelitos, que en paz descanse mi abuelita, es la que hacía los guantecitos, incluso las mediecitas que tejía para los nietos, así nos decían a nosotros y nos ponían el corpiñito también, pero como hemos ido creciendo y ha quedado pequeñito y la abuelita, pues, con los años ya no ha podido hacer también aquello. Y eso creo que es también algo que se debe destacar también. Y también, ¿no, hermano? Hay que hacer la invitación para que también los residentes puedan venir a ese sector, porque es un sector donde netamente se cría también este ganado camélido, hermano. Ukhapuniskiwa, sí, jawillt'awayt nax taqinurupuniw jawillt'awayta, ukaru purt'anipxaspa, chiqapinipï aka qarwa aychaxa wali ch'amaraki churasi, churasiw ch'amachasi, ukhamaraki isipasa junt'ukipï, junt'uki ukham juyphipachansa, thayapachansa. Ukampirusa jawillt'awasinxa familiar arunt'awarakirista, kullaka Natividad Sangalcón, munata esposaja, ukhamaraki wawanakaja, Jimena, Daniel, Elmer, Eva, Ruth y René. Jall ukanakaru arunt'awayaxa, ukhamaraki jiliri mallku, Juan Sanga, jiliri cantonal, jilata Félix Butrón, ukhamaraki mallkunakaru, mallku taykanakaru, sullka mallkunakaru, ukham arunt'awayta, taqi markachirinaka. Así purt'anipxani jilatanakaxa, y hasta uksa tuqinxa kunapachar qallant'añäni, kunurunis taqi mayamp jawillt'awañän markachirinakar. Tukt'añataki. Waliki, walikiwa, ukhamaxa jawillt'awañäni, a ver, yaqhapaxa sullkawirinaka janikirakiw aymar jarakipni. que el día sábado Feria de Camélidos Sudamericanos, también artesanía y gastronomía. También invitarles, ¿no? Ese día estaremos empezando a horas, tendremos nuestras autoridades del municipio, el alcalde, los concejales, y también tendremos los asambleístas, luego tendremos también la subgobernadora y posiblemente Naqt'asipkta, jumanakas ukur mapach apst'asinawasna, purt'anipxamaya jilata, kullaka, jilawirinaka, sullkawirinaka, jawillt'awataptawa, jichhayp'una aka Radio San Gabriel uksa tuqita, jilatanaka, kullakanaka, walpin jach'añcht'awayapsma, qhipuru purt'aniraki, kullaka Nancy, ukhamaraki jilata Freddy. Waliki, jikisiñkamapan jilata Fermín.